gracia de Dios estamos nuevamente aquí presentes para poder escuchar la palabra del Señor. Realmente la palabra que da alimento a nuestro espíritu para poder crecer, para poder seguir adelante, ¿no? Conforme a la vida espiritual. Solamente los que hemos escuchado la voz de Dios, ¿no? Podemos seguir solamente confiados en su sacrificio, mediante el cual hizo en la cruz, dándonos la salvación. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 14. Himno número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me ama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Es el himno número 14, ¿no? Vendrá por mí. Una alabanza muy hermosa, ¿no? La cual podemos recibir en el corazón. Él pronto vendrá por nosotros y de esa manera también con su sacrificio nos ha dado la vida eterna. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 97. Himno número 97, Por gracia es la victoria. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey con poder. Él nos lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él. Con valentía avanzando, con la armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victoriosos líderes. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnisciente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanza vamos marchando los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey, Él es nuestra salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, venceremos junto a Él. Junto a Cristo vencemos a Satanás y sus. Después de lucha terrible, descanso eterno vendrá. Todo lo que en Él creen, el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia, victoria, nada nos puede vencer. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Solo por Jesucristo, solo con Él podemos avanzar y seguir adelante. Solo por su palabra que hemos recibido, ¿no? Su evangelio más que todo. Él murió por nosotros en la cruz, dándonos así la salvación. También así saludamos a los hermanos que nos ven mediante las redes sociales, mediante Facebook, YouTube y diferentes medios, ¿no? Así también pueden ser parte, ¿no?, de la reunión, ¿no? Y también recibir la palabra que Dios nos quiere dar. Pero animarles para que puedan venir a los cultos y ser partícipes y avancemos juntos como hermanos en el evangelio que Dios nos permite. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala. Cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo No hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Solo necesitamos de Jesucristo, ¿no? Para alcanzar la vida eterna, recibiendo su amor, su paciencia, su paz. Él nos da todo. Solamente debemos creer en Él para avanzar y seguir adelante. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Solo por Jesucristo hemos encontrado la paz y el amor, y confiados en Él podemos avanzar. Realmente Él, con su sacrificio en la cruz, nos hizo justos, santos y perfectos. De esto debemos llevarnos en el corazón para avanzar conforme a su palabra, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Buenas noches, hermanos. Vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias hoy. Cada día y cada momento usted nos da la vida y también ánimo y gozo, Señor. Señor, bendice a cada hermano, hermana. También deseamos que usted pueda salvar muchas almas en Bolivia, Señor. Ahora también hay como seminario bíblico en diferentes departamentos, Señor. Señor, guía, Señor, a cada alma a la iglesia, Señor. Realmente usted ha levantado la iglesia en Bolivia, donde nosotros también podamos participar, escuchar la palabra de usted y también recibir su corazón, Señor. Muchas gracias por habernos dado el tiempo y también el día para adorar y glorificar tu nombre, Señor. Gracias, Dios, en esta hora, Señor. Estamos reunidos delante de usted para poder recibir la palabra y también para unirnos con su corazón, Señor. Gracias te damos, Señor, por habernos salvado, y también creemos de que tú nos utilizarás como su instrumento para poder anunciar este evangelio, Señor. Muchas gracias. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos. Esta hora es hora de testimonio, ¿no? El tiempo de testimonio. Entonces, entre ustedes, los que desean testificar, pueden pasar libremente. Si quien quiere testificar. Como esta semana, ¿no? Poco estuve pensando sobre la vida de Jacob y Esaú. Mientras que Jacob escuchaba la voz de su madre, recibía bendición de Dios. Pero mientras Esaú solo se esforzaba para poder recibir la bendición. Entonces solo pensaba, claro, Dios levantó la iglesia donde nosotros podemos recibir la bendición de Dios. Así pensaba. Pero mientras que Esaú tanto se esfuerza, también quiere recibir la bendición, pero no podía recibir la bendición. Así estuve pensando, ¿no? Por eso hoy también, ¿no? Casi cada uno de ustedes, sí, pasen adelante. ¿Quién quiere testificar? Nuestro corazón es muy importante, ¿no? Para recibir la voluntad de Dios, eso pienso. Sí, pasa. Buenas noches, hermanos. Voy a leer un versículo. Hebreos. San Juan capítulo 2, mejor. San Juan capítulo 2, versículo 1 y 4, hasta el 4 voy a leer. Al tercer día se hicieron unas bodas en Caná de Galilea, y estaba allí la madre de Jesús, y fueron también invitados a las bodas Jesús y sus discípulos. Y faltando el vino, la madre de Jesús le dijo: "No tienen vino". Jesús le dijo: "¿Qué tienes conmigo, mujer? Aún no ha venido mi hora". Entonces, esta mañana pastor compartía esta palabra en la hora piadosa, ¿verdad? Y aquí hay una situación, decía, ¿no? El pastor, una falta. Entonces, donde María dice, ¿no? Hay este problema, ¿cómo hacemos? Pero Jesús le dijo, reprendió a ella, ¿no? No es mi hora. Entonces, aún Jesús le dijo así, ¿qué dice todo el contenido? Decía el pastor. ¿Trabajó o no trabajó Dios, Jesucristo? Trabajó, ¿cierto? Entonces, de la misma manera, también en mi vida, ¿no? También se presentan situaciones o alguna dificultad o alguna falta, pero de hecho que Dios sí o sí trabaja, ¿no? En mi vida también. Estos días yo transcribía la prédica de Pastor Shin, entonces, de la segunda sección, el segundo tema, de la segunda hora, ¿no? Clase A, clase B había en tabernáculo. Entonces yo, escribiendo eso, entonces repetidas veces yo escuchaba la palabra para corregir. Me salieron 12 hojas, 12 páginas. Entonces, al culminar, me sentía muy feliz porque no tanto por el hecho de haberlo hecho, sino que, ¿qué es el corazón de Samoni? Que yo pueda escuchar la palabra una y otra vez. ¿Verdad? También cuando hay eventos, yo casi no escucho la palabra porque mi mente está en esto, esto, esto. Así, ay, ya me tengo que ir, ya es hora, porque yo me salía casi a la mitad de la prédica, ¿no? Aún escuchaba por virtual, no se me quedaba, pues, ¿no? Entonces, por radio y todo. Entonces yo buscaba, ¿no? Si había audio. En MP3 puedo, en MP3 puedo, porque yo no tengo acceso a internet en mi celu. Entonces yo pedía, ¿no? Entonces no hubo ese material. Entonces por eso Samoni dijo, entonces subieron. Yo pedí misericordia, ¿no? Al hermano encargado, permítame para escuchar YouTube, para escuchar las prédicas. Entonces la Samoni mandó que transcribamos entre las ministras. Entonces yo también me anoté, ¿no? Entonces, para hacer, ¿no? No es la primera vez que hacemos eso. Entonces, mientras ahí, pastor hablaba, ¿no? Sobre el tabernáculo, el altar del holocausto, ¿no? Que sí o sí Jesucristo es la puerta, la entrada al reino de Dios, ¿no? Y cómo nosotros somos justificados únicamente por la sangre de Jesús. Ahí decía él, los grandes cristianos también tienen mismo testimonio. Hermano, alguna vez, ¿no? Conversando con algunos, dice: "Hermano, ¿usted cuándo se encontró con Jesús? ¿Cuándo se encontró?". Muchos no saben qué responder, me decía, ¿no? Entonces, si yo también pensaba en mi corazón, ¿cuántas veces yo me encuentro con Jesús? ¿Cuántas veces, cuándo yo me encuentro con Dios? Entre nosotros aquí viviendo, compartiendo, yo recuerdo mucho, ¿no? Desde que recibí la salvación. Eso, ¿no? Me hacía rumiar la palabra de Dios mi vida. Y me siento muy orgullosa y feliz porque desde que llegué a la misión encontré el refugio, la familia, todo, ¿no? Yo le decía hoy día a una hermana, antes cuando vivía en el mundo, yo no me dejaba humillar con nadie, ¿no? Porque me trataban un poquito mal, yo me voy de este trabajo, porque yo no estoy aquí gratis, no me están pagando gratis, yo estoy trabajando honradamente, valientemente, yo estoy trabajando. Así yo tenía mi ciencia, mi concepto, ¿no? Me voy, decía, yo me iba. Pero en la iglesia no es lo mismo, ¿no? Totalmente contrario. Aunque me exhortaban, aunque me intervenían, cuando era joven yo no entendía, pues, ¿no? Nada. Pero el Señor, cómo me guardaba mi corazón, ¿no? Yo no podía decir lo mismo. Yo no podía decir: "Me voy, me voy", así no. Entonces, callada esperaba, aguantaba, a veces ni entendía. Entonces yo recordaba, ¿no? Cada situación, una palabra, una palabra, otra palabra. Entonces la vida de creencia no se trata de entender, ¿no? Sino de creer la palabra. Entonces eso es lo que la palabra de Dios me mostraba mientras transcribía, mientras compartía aquí con mis compañeras. Entonces eso es lo que me da esperanza, ¿no? En mi vida también y alegría. Por eso aquí esta mañana decía el pastor, aunque hubo esa dificultad, aunque Jesús le dijo a María: "¿Qué tienes conmigo? Aún no ha llegado mi hora". ¿Él trabajó o no trabajó? Vemos que sí, dijo, ¿no? Entonces, es cierto, ¿no? Siempre Dios va a trabajar en nuestra vida, Siempre Dios está con nosotros. Eso es lo más importante, ¿no? Entonces el pastor decía: "Si la felicidad está en tu corazón, no hay problema", ¿no? Entonces yo tenía mucho agradecimiento, ¿no? Yo también tengo testimonio de encuentro con Cristo, ¿no? Entonces, así como Martín Lutero, John Wesley y otros se encontraron con Jesús. Eso, ¿no? Compartía el pastor, replicaba, ¿no? Que la puerta a la entrada del reino de Dios es Jesucristo. Jesucristo así. De ninguna manera por confesarse ustedes van a entrar al reino de Dios, ¿no? El arrepentimiento es el proceso de la fe. Ay, sí, Señor, yo decía, gracias, porque eso es cierto. Me convence la palabra en mi corazón y me da paz y tranquilidad, ¿no? Entonces, eso es lo que experimentaba estos días, hermanas. Quería compartir y agradecer a Dios también, ¿no? A Samuni que nos empuja a nosotros, porque yo soy floja, pues, ¿no? No quiero hacer nada, pero por el empuje del siervo, la guía, nosotros también podemos recibir ese corazón, ¿no? Yo creo que ese es el propósito de ellos también, que nos encontremos con Jesucristo y vivamos con Él, ¿no? Eso, gracias. Sí, muchas gracias, hermana. Si alguien más quiere testificar. También domingo pasado, ¿no? Al principio, después de preparar las sillas, se terminó. Más o menos hasta 300 sillas estábamos preparando, ¿no? Pero al principio poco, parece que en un momento yo dije: "Parece que no van a llegar, no se va a llenar este lugar", así pensé. Pero pasando ya se llenó todo el lugar, ¿no? Entonces solo pensé: "Dios respalda a la iglesia y también respalda a su siervo", así llegué a pensar, ¿no? También después de volver esta semana estuve pensando, yo le dije a mi esposa, por más que Lot compartió sobre la vida de Lot, Lot no predicaba el evangelio, solo vivía para sí mismo, ¿no? Entonces yo dije: "Tú y yo, nosotros, no predicamos el evangelio, tampoco vivimos como, creo que como Lot vivimos nosotros". Por eso, no sé, Dios, ¿no? Dios, el día lunes también salí así. ¿Qué voy a hacer? Como estuve leyendo el libro, porque temprano había llegado a una tienda, después estuve leyendo el libro, o sea, Biblia, ¿no? Después ya, creo que después de media hora por ahí, o una hora por ahí, bajé, después bajé, estaba una señora, estaba. Y entonces me saludó, entonces yo le dije: "¿Qué está esperando?". "Estoy esperando al banco", me dijo, ¿no? "Ah, porque trabaja ahí", dice, ¿no? Entonces ahí directo, como yo estaba leyendo, no pensaba otra cosa, solo quería hablar, ¿no? Sobre la Biblia, parece. Entonces yo le dije, ella directo me dijo: "No hay justo ni uno", me dijo, ¿no? "Ya, está bien", le digo, "ya, hablamos otro día, chao". Así me vienen. Así, pero no sé, ¿quién quiere compartir ahora su testimonio? Puede pasar adelante. Sí, ¿quién desea testificar? Hay tiempo, ¿no? No mucho, pero hay tiempo. ¿Quién se anima? Nuestra vida es, pienso que nosotros debemos vivir con un propósito, así yo pienso que sí, ¿no? También culto también es muy importante para poder adorar y glorificar su nombre, ¿no? Así. Sí, no hay otro, ¿no? Entonces vamos a continuar con el programa. Después de esto se va a presentar el grupo Nueva Alegría. ¿Sí? El grupo Nueva Alegría van a cantar dos himnos. Número 405, Volveremos a encontrarnos. El otro número, 91, Es todo para mí. Sí, estos dos himnos van a cantar. Sí, vamos a recibir al coro Nueva Alegría con un aplauso. Sí, gracias. alegra, alabando al Señor. Volveremos a encontrarnos con el que se adelantó, y me llenaré de gozo en la gloria del Señor. El lugar donde los santos alaban al Salvador. Allí no hay más dolores, morada eterna es. Al Señor lleno de gloria, gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Volveremos a encontrarnos con todos los amigos por la puerta hecha de perlas, entra a la casa de Dios. Gracia fluye de las aguas del río de agua viva. Todo aquel que tenga sed podrá venir a beber. Al Señor lleno de gloria, gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Es todo para mí. Es mi Señor. Es todo para mí. Es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad. Es mi Señor. Es mi felicidad. Es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por él. Es mi Señor. Tengo vida por él. Es mi Señor. Mi vida fracasó y él me rescató. Tengo vida por él, es mi Señor. Es todo para mí. Es mi Señor. Es todo para mí. Es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Sí, muchas gracias. Sí, hermanos, ahora ha llegado la hora para escuchar la palabra de Dios. Sí, sí, muchas gracias. Sí. Buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, buenas noches. Hoy es culto. P'usti culto de oración ukarakiwa, jiwasanaka ukataki tantachasiskaraktan. Thaqtapxañäniwa. Kunatix Samuel qillqat thaqtapxama, 21. 21, jalja t'aqa 15-nita. Katupxtati. Ullarapxañäni. Filisteo jaqinakasti wasitatwa israelitanakampi nuwasiñaru mantapxarakïna, ukatsti Davidampi jilïrinakampix mistuwayapxarakïnwa filisteonakampi nuwasiñataki. Davidasti wal qarjarakïna, ukatsti mä jach'a jaqiw juparux jiwayañ munarakïna. Uka jach'a jaqi sutipasti Isi-Benob satarakïnwa. Lanzapasti 30 jila kilunakarakïnwa. Cinturonapasti mä machaq espadampi warkatarakïnwa. Ukampisa Abisai sata Sarvia jaqix yuqapasti Davidar yanapt'iri sararakïna, jupa uka jach'a filisteo jaqiru nuwantasin jiwayarakïna, ukhamasti uka qhipatxa israelitaxa jaqinakaxa Davidaruxa arsuyapxarakïnwa, jan mayampisa jupanakax chika guerraruxa nuwasiri sarañataki, ukhamat israelinakax qhanapax jan jiwañapataki. Uka qhipatsti Job siski uka chiqata yaqha nuwasiñax utjarakïna filisteo jaqinakampi, uka nuwasiwinsti Sibecai sat husatita jaqix Saf sat jaqiruxa jiwt'ayarakïna. Uka Saf sat jaqisti jach'a jaqinakan yuqaparakïnwa. Yaqha nuwasiñax utjarakïnwa filisteonakan contra pacha, Job siski uka chiqankaraki. Uka nuwasiwisti Elián sat jayir jaqin yuqapasti, kawkïritix Belén markan jakasirinak, ukatsti Gat chiqankiri Goliat sat jaqiru jiwt'ayarakïna. Uka jaqisti mä jach'a lanza ayt'atänwa, uka lanzan katuqañapasti jach'apunïnwa. Mä sawuña telaran lawapaxa Gat siski uka yaqha nuwasiwi utjarakïna, uka chiqasti jan wali jaqi uñjt'atänwa, 24 ukhamaraki suxta luk'anan sapa ukhama, ukapaya, ukampis jupax israelitanakarux wali nuwasiña qalltapxäna. Ukhamarakiw aka Davidunxa qalltarakïna wali nuwasiña. Kunawsatixa uka mayaki Tatitumpipxäna, uka Tatiturux, Tatitux ajlliskarakïnpi uka David jisk'atpach. Jisk'a waynaw chukan ukat. Jupax reyñapataki aka Israel markan. Tatitusti mä jupax plan ucharakïna. David tuqiwa, uka Israel markar mayaki unificañataki jupax amuyaskarakïna. Ukatsti utachañataki kunatix Tatitun templopäki uka lurañataki. Kunawsatix kun juchanchasipxi. Kunsti juchachasipxi, jan utjki. Janiw kuna kit uka juchanak q'umachasiñatak kunjamaspas uka, ukatakiwa janiw juchampi Tatitumpix juntükarakispati. Janiw ukat jupax ukan kun lurañs puyrkarakispati. Ukhamat Tatituxa kunjamat jiwasanakar qhispiyaspa jall ukham wakichaskarakïna. Janipi jupax chiqpach directokïkitix, jan ukas wali mayjarakïnpi. Ukhamaraki hermanonaka inasa uñjapxarakchi, kunasatix jupanaka qhispiyatäxapxi, uka Tatitunaru qhispiyitu, ukat Aka Tatitun takipan sarnaqawi, inas jupanakan katuqchiti Tatitun yanapapsa. Inas problemapanakax utjarakchi. Ukat nayax iglesiat salvotsa, iglesiar jutaraktwa, nax sirvirakti evangeliorusa. Ukhamaraki jiwasanakax amuytan. Davidux ukhamaraki. Jupax reyiskasa. Jupax Saúl uka, Israel uka Saúl ukarakïnpi, uka arknaqarakïnpi Davidurux jiwayañataki. Davidux sararakïn, yaqha markanakaru jupax iskapaskarakïn. Nayax israelinkaskaktwa, uka rey, uka Saúl, narux katusiñ jiwaytaniw sasa. Ukatsti Tatitu juparu aptarakïna. Jupapi reyirakïn Israelinxa. Uka rey David ukaxa, uk mä markarukipi uka Israel uk aptarakïna. Ukat samarañaw utjarakïna. Ukhamarak Tatitux juparu usaskarakïna. Sapa ratuwina, jan walt'äwinanaka, kuna amiguinakampi, taqi kunanakampi, ukat juk'amp Tatituru jak'achasirakïna, jiskt'asirakïna. Uka jupar jiwayañ munarakïn uka rey Saúl uka. Kawkharus iskapa, wachtat juk'amp, juk'amp arkanaqataw jupax sarnaqarakïna. Ukhamaraki uka tuqirakiwa yatiqarakïn jupax Davidux, thaqtañ Tatituru. Jiskt'araki jupax. Diosax ukat respondirakiwa, arup tuqi. Kunawsatixa reyix Israelinxa, Daviduxa. Ukata Davidun jakäwipasti. Uka guerrar apayasasti, uka palacion kirasirakïn Daviduxa. Kirasiskas uka palacionsti, jupas tiemponirakïnpi ukan, ukatpi juchanchasirakïna. Uka Urías ukan Betsabéski ukampi. Uka jucha. Uka chachap Betsabé ukan chachap jiwayaraki. Q'al uka taqpach. Uka juchasti. Uka jupan sirvop tuqirakiwa tarakïna, kunatixa, kunjamtix jupax lurki, jupa imantañ munarakïnpi. Jupa imantañ munarakïn reyiskasa. Kuns jupax ukham jan wal luränxa. Tatitu jupar aptaraki. Uka sirvop tuqi juparuxa tuqirakïna. Jupa churarakïn juparuxa. Uka Tatit Jesucristo uk tuqiraki. Ukapi taqpach q'umacharakïna. Ukat Salmo ullaraskasas Davidux kunjams testimonio churaski ukankaskarakipï, ukan qillqatäskarakiw. Jupax mä uka juchanchasina. Charmasti. Cha ullararaktanpï. Aka 2 Samuel 21, kunatix uka juchan, uka juchachasina, janiw jupax kirasxänti. Jupax sarapinïn uka, jupax guerrar sarapinïnpï. Jupa amuyasina. Jupatix kawkhanka. Jupax uka kunatix janchin munañapäki uk jupax. Uka kuna jupan munañapanak jupax janiw nax atipkirist sasa. Tatitu nar yanapt'itu, nar uñachaytu jupar urapanaka. Kunatix janchixan uka sartki, janiw jupax controlañ puyrkänti. Jupaw yatïnwa. Ukat maykut uka juchata, Davidusti. Jupax janiw nax uk atipañ puyrkt sasa, uka pensamientos. Ukatpï, uka Israelin wachtat sarasa lurarakïnwa. Ukhamarakiw charma. Uka guerrar saraskasa, jupax ñijiwañapänwa, wali jach'an uka enemigopax. Wali jupatak jan walt'äwirakïnpi. Ukat enemigonaka juparu atakaskaski ukatsti. Uka Davidwa janipi yukarakïnti. Uñjatarakiñäni. 15-ni kamsisa. Uka filistinakawa, qinakasti wasitata, israelitanakampi nuwasiñaru mantapxarakïna. Ukatsti Davidamp jilïrinakampix mistupxarakïnwa, filistionakampi nuwasiñataki, Davidasti wal qarjatarakïnwa. Wali peligrosorakipï uka guerra. Yatiskasa, kunarusatixa palacionxa, naxkirastxa, janchixankt ukaxa. Janina atipañ puerktsasa. Ukhamaraki Tatitur iyawsasa. Kunata enemigonakamp nuwasiñaraki mejorax. Ukat mistuskasa. Jupax ukat ansas walj kutirakiwa. Jupax uka enemigonakaxa juk'ampiraki. Ukatsti mä jach'a jaqi juparux jiwayañ munarakïna, uka jach'a jaqin sutipasti Isbi-benob satarakïnwa. Lanzapasti 30 jila kilunakaw pisarakïna. Uka guerransti, uka enemigosti, jak'achasin jiwayañ munaraki. Uka reyisti, jiwaspasti, reypi juk'amp jiliriraki, uka nuwasiskaraki. Qaritaraki jupax. Walj kuti uka guerra luraskasa. Uka enemigonakasti uk yatiskasasti jiwayañ munarakipï. Ukatsti, Davidux jiwitanichiwa. Jumanaka uk ullaraptaxaya. Jupax jiwañapana, khitis jiwañapana, David jiwañapana. Uka gigantenakawa jiwayañ munarakïna. Davidur jiwayañ munarakïna. Kunjamasa qarita, jilïrixi, awkixaraki, uka enemigos wali fuerterakiwa. Ukat Davidux jiwañapan, fracasañapan, jan ukat khitis akan jiwixa. 17, ukampisa Abisai sat Sarvia jaqi yuqapasti Davidar yanapt'iriw sararakïna, jupaw uka jach'a filisteo jaqiruxa nuwantasin jiwayarakïna, ukhamasti uka chiqpacha israelita jaqinakax Davidurux arpxarakïnwa, uka yanapiriraki jiwayarakïna, uka ukhamaraki jakäwisan juman jakäwimansa, nan jakäwixansa luraraktanwa, iglesiampi junt sararaktanwa, uka evangeliompi qhanañchasktan Tatitun arupan, wali jan walt'äwinakjam uñjasi, ukhamar walj kutirakina, lupirak. Ukhakamaki sasa. Uka evento tukuyxasa. Ukhakamakini sasa. Coreanasaw sanchitan. Janiw sumi wakïkit sasa. Akhamaki jakäwixaxsa. Walj kutirakiw nar ukham purinirakita. Uka campamento mundial ukasti. Uka mega evento. Wali jach'arakipi uka evento. Aka Bolivian pay kutiraki lurapxtanxa. Uka 2014, 2020 ukaraki lurasktan. Pay kutiwa uka. Uka, pero uka, juk'amp walj kutiraki nax lurarakiya. Pay kutiwasax lurtan. Walja taqikuna wakiyañaraki, jani facilakarakiti. Uka campamento mundial uka walja jaqirakipi katuqarakix salvacionxa. Uka IYF uks uñt'apxaraki. Wachitat uka juti, jupanakax munitanich muni. May jupanakax munitanich muni. Ukana janipi faciläkarakitix. Ukhamarakiwa. Uka campamento uka mundial ukasti purinin sirwa aka Bolivia markaru. Uka evento tuqisti walja jaqinakarakipï participaskarakinixa. Yaqha piensas uka preparañataki evento, kun lurañasa, kun lurañasas, kunas purinixa. Wali pensamientoxaya. Wachtata. Wakichaskarakiwa. Wali problemanak, kumanak uñstaraki. Uka uñjaraksnawa Tatitu yanapaski. Tatitun voluntadapasti. Jutpan, ist'pan Tatitun arup uk Tatitux wakicharaki. Ukpi uñjaraksna jiwasaxa, Tatitu jisaraskaraki. Tatitun kunatix obrapäki uka. Uka munasiñap tuqiwa, khuyapt'ayasiñap tuqi jiwasax sartaskaraktan nayraqataru. Tawitusti, jupax guerrankaskasa. Enemigonak, naka jut, juparux yanapt'arakiw Tatitu, uka ayudantes apayarak ukhama. Jupax jiwayañapänu, jani jiwkarakiti. Khitis jiwi antisa. Uka enemigo, uka jiwarakixa. Uñjasasti, kamsis Tawiturux. 17ni. Ukhamasti, uka qhipatxa, israelita jaqinakax Davidarux arsuyapxarakinwa, jan mayampisa jupanak chika guerraru nuwasiri sarañataki. Ukhamat Israelin qhanapax jan jiwañapataki. Ukhama jupanaka jak'achasisin Dawituruxa sapxarakïnwa. Jupanakax arsupxarakïnwa. Jan. Jan mayampisa jupanak chika guerraru nuwasiri sarañapataki ukhamat Israelin qhanapax jan jiwañapataki. Chasti. Inasa. Uka enemigosti jiwchi. Yanapiri jut ukaw uk jiwayarakix sas. Ukhamaraki uka Tatitupi yanaparakixa. Uka jak'achasiskasasti. Uka rey David. Juni juk'ampi. Jan juk'ampi. Jan guerrar jumax participxamti. Nanakaw uka guerra lurapxä sas. Davidus ist'asasti. Na awkixarakta sas. Na walja nuwasa. Jumanak nuwasipxam sas. Uka guerrar sarapxam sas. Ukham tupax sana. Kamsis Dawitux. Uka qhipatsti wachtat utjitan yut uka guerra. Ukat wachtat Gob uksan utjarakini. Chiqanxa yaqha nuwasiñax utjarakïnwa, filisteo jaqinakampi, uka nuwasiwisti Sibecai sat husadita jaqix Saf sat jaqiruwa jiwt'ayarakïna. Uka Saf sat jaqisti jach'a jaqinakan yuqaparakïnwa. Jumatix jiwatax qhanax chhaqaspaw sas. Wali jach'a uka enemigo ñipin jiwsas. Jan jumax nuwasimp sas. Jan saramt wachtat sas. Jan wachtat saramt. Ukat nayraqatarux janiw mistutat. Uk ist'askasa David jaqinakapar kirasiñapänxaya. Palacion kirasiñapän. Ukan descansaskañapän. Davidux descansitanch descansix. Kunatsa jupax descanskix. Kunatsa jan descanski. Utakipï qarirakiwa. Jumax descansam, descansam saw ruwapxarakini. Jumatix jiwatax uka lámpara jiwaniw sas, uka qhana. Uka casualidad inas, ayn uka ayanapiri jutatayna ukat uk jiwayaraki. Taqini nuwascha jupanaka, khitispis yaqatak juparu, nataki nuwasisas, jichhawsti, Tatitu yanapsa, uka yaqha ayanapiri ayudante jutaraki, ukar, na peligroso, uka rey saws, ni jupax jiwañapakis. Ukat jiwayarakïn uka jach'a enemigoparux. Wachtata yaqha guerra. Kirasitanich kirasixa. Kunatsa jan kirasi uka Daviduxa. Jupax palacion descansaskasasti. Uka Facebook, uka guerra nuwasiski. Mayjat jupax, uka, kunatsa jupa kirasi. Jakäwipansti, kunatï tiempo librepaw utjkixa, jupax kay jucharuxa jupax mantarakispa, janiw jupax atipañ puyrkarakiti. Uka pensamiento. Jupaw janiw puyrkarakiti. Jupax kuns muni. Wali ch'ama uka nuwasiñax. Ukhampi uka atakañ munarakixa, inas jiwañ michispa. Kawkhankañ jupax munixa, guerrankañ munixa. Jupax guerrankaskastasti, Tatitu kunjams ayudantenak apayi. Jupasti guerrankañpi munarakixa. Janiw jupax palacionkañ munkiti. Wachtat, enemigo wachtat purini. Jiwiti, janirakiw. Tatitu yanaparakiw. Qawqha kutis Davidar yanapi. 22 kamsis. Uka pusi jach'a jaqinakasti Gat siski uka chiqan utjir Refa sat jaqin wawapanakanwa. Ukampisa jupanakax Davidan ukhamaraki jilïrinakapan amparaparuwa jalt'apxäna. Qawqha kutisisa? Pusi, pusixaya. Pusi. Pusi. Jupax descansiti? Janiw descanskiti. Kuns uñjani? Ukat jupax uñjarakini. Qawqha kutitix jupax mistuni ukharakipï Tatitun yanapap katuqanix. Tatitux kunjämti yanapki ukax uñjarakix jupax. Aka jupax qhispiyatäxtan ukan, jiwasanakasti saraskaska, iglesiamp saraskasa, aka evangelio apaskasa taqpach mundotaki. Tatitu munarakipï aka evangeliosti taqpach markanakar puriñapataki. Maymaran amtasirakta. Janir campamento mundial tukuyakas. Bolivia janir kutt'asi. Nanaka aruntapxarakta. Pastor visitapxarakta. Para jiskt'arakin. Bolivia jiskt'arak, La Paz jiskt'arakin. Jiskt'arakipï. Qawqha metro alturas ukax. Wa, juk'amp walja metro alturaraki. Uka La Pazan jakapx kunjamsas. Ukan La Paz arunar invitapx. Na uñjañ munarakt'sipï jupax. Jani peligrosok sas. Jani peligrosokiti. Na jakaskta aka La Paz markana. Jupax uñjañ munarakipï aka. Ukat hermanonaka, jiwasanaka, wal, pues, uka campamento, pero Argentina, uka Brasil uksar, uka campamentonaka, ukat pastor, jupanakax, ukat uka La Paz uka p'iqipankaraki, jupax utañ munarakipï, jiskt'arakïn jupax. Ukat jiskt'askas uka uraqita, uka chichakala alañ munapxa, uk uñjach'atayapxara. Ukat uka uraq nanaka alañ munapxta sas. Jisk'akiw sas, akax. Uka hermanonaka urakiwa. Janipï akar mantaniñ puripkarakiti. Ukatpï alañ munapxaraktwa. Iyawsaw tuqi. Pastorar ist'askasa. Ukhamaraki nax yanapañ munaraktsa. Uka pastor ofrendasinkaraki wali walja qullqipï. Ukat jupax saraki. Nanakax uka Bolivia markana mayipxarak oración. Jupax orañapatak aka Bolivia markataki. Pastor orakiwa. Uk rawapxarakta jumanak ist'aptaxaya. Pastor orarakiwa. Kunjams uri jupaxa yatiptati. Uka Tatitun, uka uraqi alañataki. Jiwasanakax. Aka Boliviat misioneronakax mistupxañapataka, Tatitun evangelio qhanañchapxañapata. Kunampis ukat urixa. Jumanaka armapxtati. Taqpach, taqi Bolivia, aka Bolivia entero katuqpan salvación sas. Uk urarakin jiwasanakataki, aka Bolivia markataki. Katuqañataki, uka evangelio, taqpach uka jiwasanakasti, kunjam lurañasasa. Jiwasanaka qhanañchañasawa. Uka pastor Pablo Simontaski. Uka plan anual cuando utjarakipa, kunjamaskisa. Mayusti, juniokamasti, uka seminario bíblico, seminario bíblico uka utjaraki. Uka walja, uka markan sarapxarakin. Mayt'as. Ukatsti, uka yaqha markanakaru tukuyxarakipi Caranavi. Ukatsti, Orurunrak wachtin Montero ukan, jichhürurak tukuychi. Uka Riberalta, uka Cobija, uka Pando, ukhamanakaraki. Taqpach. Uka evangelio mantarakini. Ukatsti nanakax walja iglesianakpi fundañ munapxarakta. Akan parlaski ukham ullartan ukhamarakipï. Tawaytu jiwirjamarakiw ukat. Jan walt'äwjam ukax jach'a jaqinakaw nuwasirix jutchix jupar inas jiwaychispa jall ukham. Tatitu jupar yanap ukat jupax uk katuqarakini. Tawaytun jaqipun. Juparux kamsapxänsa, uka yanapiripanaka tawaytunxa. Juma rey David jan mistumti sas. Wali peligroso jumatakixa. Tatitu chan yanapsta, uka casualidad. Ukhamaspata nich ukhamakaspa. Payrin jupa yanaparakini Tatituxa. Payrin kimsirin yanapaskakini Tatituxa. Wali, iyawsi. Pusirin yanapaskakiniti. Uka guerra mistusasti yanapaniti. Phisqarinsti. Ukat Tawaytu juk'ampi guerra mistuñ munarakixa. Jupax ni facilakiti. Ukatpï yanaparakini. Tatitun kunatix obrapäki uñjarakini. Ukat Tatitu churaraki kunatix. Uka tuqirakiwa Tatitu trabajañ munaraki. Uka tiempopan Tawaytux katuqasasti. Uka mayaki jupax luraraki. Wali jach'a kunatix obraki uk lurarakini. Tatitu Tawaytux uk lura. Uka libro qillqatan juiciosan janiw reyin ustkänti. Uka juicio sapa raturaki uka Israel ukarux taraki. Pueblo Israel uka ukat aptarakinu, uka jueces ukanakar. Uka jueces Tatitumpi mayakipxaraki. Tatitun voluntad katuqasasti, jupanakapiraki uka Israel uka apapxarakïnxa. Mä jueces, may utjara. Samson, Samson uñt'apta ancha. Samson uka. Jupasti. May. Ak aptasas. Jupar apnaqañ munarakïna. Uka Israel marka. Ukat Sansón ukar aptarakïna. Ukatsti. Uka ch'amaniskasasti. Mä chuymak jupa, uka tiempon, uka filistino. Uka israelirkuna, uka filistino. Uka israelir walpi jupanakax t'aqhisiñ munarakïna. Uka Tatitun ch'amp katuqasasti jupasti, uka israelir qhispiyarakïna. Uñjapxañäni. Jueces qillqat thaqtapxama. 13 jalja. Katupxtati. Payrit ullarañäni. Surat sat markanxa Dan tribusti mä chachawa utjäna Manoa sat sutini. Warmimpasti jan wawachasirïnwa. Ukampis Diosax angelapax warmiru uñstasinxa sänwa, jumasti jan wawachasirïtawa. Jichhasti juma usuriptasinxa mä wawaniyätawa. Ukampis janiwa umatati vino yaqha machanakansa. Uka wawasti Diosan nayraqatapan jan walinaka lurapxarakïna, ukatsti Diosax 40 mararakiw filisteonakaru t'aqhisiyarakïna. Katuyaña, t'aqhisir katuyaña. Jupanak juchanchasipxara Tatituru. Uka jan walt'äwi luraskasasti, khitirus khitanina, uka filisteonakaru t'aqhisiñapatak khitanirakïna. Uka amparapanakaru katuyana, 40 mararakipï. Jupanakaw walpi sufripxarakïna, ukatwa khiti tuqs maykuti, Sansón tuqirakiwa. Jupax jan wawachisirïkänti mampax. Ukampis janix umatäti ni vino yaqha machanakansa ni manq'a tasa kuna jan wali q'añunaksa, jumasti, jumax kunjams uywatax sasa. Jumasti usuriptasaxa mä yuqall wawa niyätawa, juparusti janiwa ñik'utapxa khuchuqarakïtati, uka wawasti Diosaruwa luqtätäni, janira naski ukatpachata. Jupawa Israel markaxa filisteonakan t'aqhisiñapatxa qhispiyani sasa. Jumasti wawachisïtaw mä yuqall wawa. Janiw max, janiw ñak'utap kuchütat sasa. Jupawa qhispiyarakini, uka Israel marka, jupaw qhispiyan sixaya. Ukham churaskarakina. Jupasti, uka Israel, jupax qhispiyañapataki. Uka filisteonakasti, walpi jupanakarux. Ukham, aka Tatitun arupan, mä wawachin, uka Samson. Kunjamtiskana, jumax phuqhat sasa. Jupa ñak'utaps, janiw jumax khuchuraqätat, ukham jach'axa sasti, kunjams jupax Tatitun obraparakipi manifestasiskarakïna. Ukat filisteonakax atakapxarakïn uka Samsonkarux. Uka enemigonakarux jiwarayarakïnpi. Maynikini, jupan ch'amanirakïn, Tatitu jupampiskasa. Uka Samson, uka Israel markar jupax qhispiyañ munarakïna. Ukat sarakïnwa, mä enemigo sutchi, Samson kuns lurix. Tatitur jupax uñtasa, nar usañ munchistux, nar qhispiytan. Uka Israel markar qhispiyarakïn, uñtayarakïn, Tatitun kunatix obrapäki uka. Jueces qillqatana, 16-ni, 4-ta. Sansón chachasti Dalila sat warmiruw sinti munäna, aka warmisti Sorek sat wallina jakänxa. Jupax uñjarakina, nax chachatxay sasa, wali enemigonaka jutaraki. Kunastix uka jupanakara Tatitu irnaqan sasa. Uka filisteonak tuqi, ukat jiwayararakïna. Tatitu uñachayarakïna jupar, uka Samson tuqirakipi irnaqarakïna. Ukatsti, cha, ullariskas, jupax enamorasirakïn mä warmita. Jupar enamorasisti, kuns lurixa. Phisqiri. Jupar jutapxarakïnwa, uka filisteonakan. Jumax filisto jilïrinpax Dalilar ukaru sarasinxa sapxänwa Sansón chacharuxa, k'arintam, ukatsti yatxatarakim qawqhats uka ch'amapax utjpacha uka, ukhamata jiwasanakax atipjasina, ñach'antasa munasar apnaqañäni, ukhama yatxatata, ukatsti nanakaxa sapa maynin Sansón chachasti ukxarux sarakïnwa, jumanakatix paqallqu ch'uxña palanakampi ñach'antapxitap ukaxa, nayaxa jan ch'amaniw tukxma khiti jaqjamäki sasa. Filisteonaka generalaka Dalilar ukxaruxa paqallqu ch'uxña palanakwa apapxäna, ukatsti Dalilax ukampiw Sansón chacharuxa Ña ch'antaña. Ch'antana. Ukampis jamasa utaru jaqinaka imtasisas. Sansón filisteosti katuntiri jutapxatayna sasa. Ukatsti Sansón chachaxa nay t'uqtapisaxa pachana jan kuna t'aqaraña manq'antata parlankanakapsa. Ukampis filisteonakax janiw yatiñapa puytipkänti Sansónaruxa. Khitirus jupax enamorix Sansón, uka warmirupi enamorasix. Ukat enemigoka yatiskasas jak'achasirakiwa. Qullq churapxarakini, jiskt'amsas. Kawkhats mistu uka secretox. Kuns jiwasar yatistu, jiwasanakax. Ña ch'antañäni, uka Samsonar si. Ukat jiwayañäni. Jumakan uka qullqi. Uk ist'asasti uka warmi kamsis. Jupax. Kunjamsa engaña. Kunjamsa engaña. Kunjamsa engaña. Cuando igual enamoratäkaspas ukham taqi chuymampi. Jumax nan ukat Dalila kunjam jupar engañchïna. Samson uñtanisasti. Wali jiwitakiw. Kunasa ni chiqakisa juparux. Kunasti kawkhatsa uka ch'ama mistu, jupax jiwaniw sasa. Janiw jupax sum tiykarakindi. Janiw awiskarakinti. Ukat uka filisteonaka purisasti, ukat jupax t'untapirakïna. Jupar jiwarayarakïna. Qawqha kuti, ukat Dalila, qawqha kuti yatichit six kuna. Jichhamanxa Dalilasti Sansón chachan chiqa arusutapa sinxa, filisteonakan jilïrinakaparu jawsiri khithana jutapxänwa. Sansón chachasti jichhamanxa chiqa yatixitu sasa. Ukatsti filisteonakax jilïrinakapax Dalila ukaru sarapxäna qullqi apt'asisa. Dalilaxa Sansón chacharuxa jarpiparuwa p'iqi aljatasinwa ikxayäna. Ukatsti mayni chacha jawsäna p'iqipata 7 pichikanaka mururapxarakïna. Ukatxa Dalilax yatiyatakix ukhuy aka wayunaqasina. Uka Dalilasti sapa ratupi juparux jumax munchistaxay sasa. Manar musa, kunats k'arisa. Uka kawkhatsa fuerzama mistun ukat jan nar yatiykistat sasa. Wal kutirakiwa. Janiw jumax sum nar yatichkistat. Ukat jupax jachaskasa sarakïnwa. Kamsis uka warmixa. Mä k'aritawani nar munkistat. Kun nar munchitasma jumax sischitasmaxay sasa. Samson munitanich munipi. Munipi jupax chiqpachiskiti. Dalilax arusarxan. Taqpach chuymampiraki. Kawkhatsa mistu uka ch'amapax. Kamsis jupax. Kamsis, pues, 14. Akanwa mä wawachasita, janiw juma ñak'utap khuchhütat sasa. Ukat Tatitur sirviripäniw sasa. Kunastix Tatitu churi, uka taykapar churana, janiw ñak'utap khuchhuqätat sasa. Ukat Samson ukasti, ukpi jupax explicaskarakïna. Uk ist'asasti, jichhawa yatiñarakïnwa kawkhatsa mistux ch'amapax. Ñak'utatti mistu. Atipaspati. Sarakipïkana. Janiw ñak'utatakiti. Jupax kuns jaytxäna. Tatituru apanukxa, tatit Samson ukaru. Tatitur jupa iyawaski, katuqasasti. Tatitun. Uka warmisti, kuns mayirakïna. Jachaskasa. Manar munistatan, Sansón uka walpi munaraki. Jupa taqpachpi jupar sisxarakïna. Tatitu jupar satayna. Ukat ch'ama mistusas. Ukatpi ña ch'antapxarakïna. Ukat ñak'utap khuchuqapxarakïna. 7. 7 pichikanaka mururañataki. Uka ch'amapasti jitiqtxarakïn jupata. Jupawa. Uka warmi munasasti, uka munas. Jupasti, kuns munaxa. Uka Dalilampi enamoraskaña. Uka untix Tatitun arup apanukurakïn maysar. Ukat maysarsa. Kunasti jitiq Tatitut ukasti. Ukan Samson kamachisa. Nasi, filisteonakax jumaruwa katuntiri jupanak säna, ukatsti. Jichhax ikituwa sartasinxa amuyasinwa. Kutinakjamaw atipjaña. Ukampis janiwa amuykanti Diosan juparu apanukutapxa. Ukatsti filisteonakax katuntasinxa, nakapa apsusaxa, bronce lurata cadenanakampiwa katuntayasinsti, carcelaru molinompiw irnaqayapxäna. Uka qhipatsti Sansón chacharux jik'utapxa, wastatatampi jiltarakïna. Ukat uka warmimp enamorasitata laykuxa, jupasti kusisitachin inas, uka warmimpi kusisitarakïchin inas. Kunawsatixa Tatitur apanuk, Tatitusti jupat japa jayli jitiqtarakiwa. Ukat Sansonat jitiqasti, filisteonaka purina, jupar ña ch'antasasti, kunjams jupar apapxäna, uka nayrapi apsupxarakïna. Ukatpi uka cadenakam ña ch'antasa. Janiw uñjañ puyrkarakiti. Ukampi jiwarakix uka Samsona. Ukaru kirasirak jupanakapa, ukhamaraki. Paya, uka David ukasti, Israelin. David ukaxa qaritachi, wakiran ch'amachi. Jupax nuwasiñan kañpi munarakix. Wali ch'amaw sas. Jiwaspaw sas. May kutinas, Tati Dios yanapt'iti, payirin si, kimsirina, pusirin. Yanapitaspati sas. Yanapanipi. Hay veces uka wali jan walt'aw uñjasaxan jampipi pachasiñjama. Mejor awkirankaskaña, jupax Tatitut katxarusakin, Tatitun ampiskin nara, Tatitu yanaparakitan sas. Na uñjañ purirak Tatitun obrap uñjt sas. Uka guerrar mistuskasasti, uka Tatitun kuntix lurki obrapa alluk uñjasa. Ukat ch'amanchasirakina, na Tatitun ampiski sas. Enemigox jutiwa, jan walt'awi jiwirjamätwa, pero Tatitun nar yanapitu, uka guerra atipayarakit sas. Juk'amp juk'ampi. Jupa Tatitun obrap uñjañ munarak. Uka persona, yaqha Sansonasti, Tatitu churi, ch'ama, jupa ch'iki kankañ churaraki. Uka Sansonampiskasti, uñacht'ayarakïnwa. Sansonasti wal, jani kuna jiwarayarakïn jupa. Uka enemigopanaka filisteonaksti. Uka Tatitumpa iskasasti. Uka Samson. Ukax enamorarakiwa mä warmita. Jupax Tatitur utjawayaraki. Tatitur ukat jupat jithiqtarakipi. Por ellokiwa, enemigonakapasti, ukat nayrap apsusasti, carcelera jiwañapataki. Ukaru jupan jakäwipax tukuyaraki. Ukhamaraki jiwasanakax. Kunsti jiwasax qhispiyatäxtan ukatsti. Nisha, uma uñjapxarakita, kuns uñjapxata. Wali jach'a walt'äwinakjama jutaraki. Khitis jiwaspa. Ukham. Khitis fracasani. Khitis jiwani. Inas jiwasanakjamakiwa. Iglesiar arkaskasa, fracasan. Taqi kun pirchin, jan wawanaka, familiaxa, jani utjit kunas esperanzas kunas sasa. Ukhamaraki nax walj kutirakiwa. Ukhamapi pensamientox sartarakiwa. Davidusti ch'amawa, guerrana, jupasti uñjarakiwa. Tatitun yanapäwip. Janipi jupax ch'amanïkitix. Nipi yana ayudantenak jupar apayarakïn. Pus kutiw jupax jiwayarayarakïn uka enemigo, uka gigantenakarux. Ukhamaraki jiwasanakax. Evangeliotak jakañas Tatitutakiwa sararak. Enemigonakaw utjaraki. Ukat enemigo amenazar, jumax jiwataw sas. Jumax fracasatawa, jumax perderakitawa. Uk ist'asasti, uka hermanonaka kamachis. Arski ukas. Janiw jakatsa. Na. David ukhamarakipi. Jupan janiw mayamsa, uka David. Uka guerrar saram sas. Uka guerrankaskasa, iglesiampi, evangeliotakiw jakäx sasa. Kunayman Tatituwa jiwayarakïn. Jupawa solucionarakïn sasa. Sansonka pachparaki, kipkaraki, Tatitu aptaraki, Tatitu churi, jupar usañ munaraki. Sansonasti, juk'ampi, chumpasti, kawkharusa. Dalila, juman khitis, juman Dalilama. Dalilat enamorasiraktat. Kamsis Dalila. Janchipi. Jupa, janchiw. Ya. Juma enamorasirakipi janchimata. Janchima. Mä janchiki utirkita. Kunati janchin munañapaki uka mayaki. Ukapi enamorasiñaxa. Ukpi munarakixa. Sansonjama. Ukat jithiqtarakïn Tatitut. Uka warmita. Uka warmi, es que sasi. Inas sumarakïchi. Kunasatix ukat jithiqtxän Tatitut. Ukat jupax perdiwayxaraki. Yo, ukhamarakchi, hermano. Jakäwisan ukhamarakipi, paya, paya utji. Uk uñachayañ munaraksa. Jumanakaxa iglesianakampi junto sarañäni, kuna walt'äwi suti. Janiw jisk'äkitsi, wali gigantenakaw sipi. Mä gigantex kunjamas qawqhas suxta luk'ananirakipi. 24 ukhama qillqataxay Tatituna. Wali jach'anakaw sixay uka jaqinakax. Wali ch'amanirakipi. Jupanaka taqpachan jiwararakïn. Dawidun amparaparu jiwarapxarakïn. Ukham qillqata aka Tatitun arupan. Dawidun amparaparu jiwarapxän. Ukhamaraki iglesiamp saraskasa, Tatitun evangelio apaskasa, jakaskasa. Tatitu yanaparakïn. Juk'amp juk'amp yanapstan, sapüruwa Tatitu yanapstan, ukham sapüru jiwasa Tatitutak jakaskara, ukankaskarakini Tatitu. Tatitu yanapstanipi. Uka ayudantenakapas uñjarakini. Jiwasanakax uka uñch'ukiskastaxa, uka jupanaka suma kaña, kunti jupax uka janchinjamaki ukaru, ukhamarakiwa. Jani yanapksaspat. Kunjam Sansonat jithiqtki allkhama. Jani Sansona kunaxsa. Khitis. Ukhama pirtiraki. Ukhamaraki. Taqpach hermanonakaraki. Jakañasawa Tatitun evangeliop tuqi. Tatituwa yanaparakstan. Anturaki. Jiwasar bendecirakstan. Ukhakamawa Tatitun arupa jiwasanakax compartiraktan. Anuncio.